siin circa tundi aega. Ma unustasin kellegile maha, ma vaatan teile kell olemas. Ja jah, siis see tore. Meie muuseum on üsna uus, ta on selline mõned aastad avatud, aga maja on ise vana. Maja tegi 1870. Ja siin oli laohoone. Olete te Pärnu inimesed? Nii, ei ole. Ja kui te lähtsime, siin kõrval on ka veel Pärnu keskuse. Seal oli ka laohoone. Aga maja on ehitatud keskaegse linnahoone. Teadused ja väikud aastad osa. Seal on täna ka natuke seda keskaegse linnahoone. Ja meie seisame praegu jõe värava säilmete peal. Linn lõppes selle kadjal. Siin on värava säilmete, mis on circa 700 aastat vana. Kui muuseumid hakkasid korda tegema, siis tulid need säilmed välja. Seda ei teatud, et täpselt selle koha peal on kuhu oli planeeritud siis hall, et meil asja midagi. Uus keskvarad ka selles. Aga kui nüüd siia poole. Milline see jõe värav välja nägi? Vaata, kas siit on võib-olla kaugemalt natukene parem vaadata. Natuke on siit silmast, et sa käed saab vaadata. Ja sest ta kiit. Natuke näete. See värava katuse ääd, sinna maali, kui see filmide aparat on see. Ja siis linna müür oli sinna maali, kus on kollam siit. Siin keskel, kus oli pärast, siis lahti ja siit läks tee. Ja oli ka siin 500 aastat tagasi, see linna pilt oli teissugune. Ja siin on konsertimaja, konsertimaja eksil saar. Ja kui me siis jätud sinna portaatori poole minna, siis seal oli ka kaks saar. Ja siin on teelud jões uue saate. Väikesed lapsed kardavad seda, seda seal peale 34 aastased ja ka inimesed, kellel tegib ka vanustel natuke teine kunde või 50, siis tegib jälle see kartus vahepeal kardata, aga see kesti huvitab vaadata, kuidas tegib. Aga jah, siin on üks tükk, näete, mis on joonistatud natukene, eks? See tükk on see sama tükk. Ja see tükk leiti juhuslikult Pärnu jõest üle 20 aasta tagasi. Ja ta on umbes 700 aastat vana jälle ja ta kuulub siis sellisele laevale, mida kutsutakse kogeks. Koge on natuke nagu pähkli koore moodi ja niimoodi ta siis tuli. Siin oli üks puri, see tähendas seda, et pidi ootama, millal kuna õiget tuult ei tulnud, jäiti siia pangi kinni. Ja tõenäoliselt see laev on ehitatud Friisimaa. Friisimaa on seal, kus meil on Saksamaa ja Hollandi piiri äärne ala. Sellist riiki olemas ei ole. Meil on siin Võrumaa, seal on Friisimaa. Ja kui sa võtad selle tükki, kolm tükki otsa, siis me saamegi teada, kui suur see laev on. Ja siin vahelikult see samal on siin vahelikult samal, kus on ainult Friisimaa. Ja see torni kukk on
muidu aastas, kui ma teeksin 71. Keegi sai probleemis vähem, et meil hakkab kompetentses kohasti kohustada. Ja siis oli nüüd siin võimise kompetentses järgi ja see pandis meil keegi sisse. Ja kui ma vaadin, et see on läbi kukk, siis torm on selline. Kukk on selline. Ajad on keerulised ja see kukk on päästud sealt torni otsast ära, aga see kukk läks siiski kaduma. Ja täpselt 20 aastat tagasi. Need inimesed vana Pärnus, mis teiselt kui jõge, ossid omale maja ja hakkasid seda korda tegema. Ja aia nurgast sõstra tõusast ja tulid välja siis kukketükid. Need kukketükid olid täiesti kortsus, kui korrastanud ära. Toodi see muuseumisse ja tänu Balti sakslastele siis see kukk tehti uuesti korda. Miks Balti sakslased andsid raha? Sellepärast, et see kirik oli siis enne teist maailmasõda sakslaste kirik. Aga kiriku endaga läks hästi kehvasti. Pärnu oli natukene aeg oli oblasti keskus oli, see 1950. Aastate alu. Ja kui te tulete nüüd näiteks Tallinna poolt, või lähete seda teatri juurde, siis te näete, et mõlemad pool pääred uhked stalinistlikud majad. Ja seal tõstate, sinna kui olema oblasti komitee. Ja see kirik on meil tuli tänaselt ikka tänava peal. Mis tänav oli hakkab, kui me teist maailma seda natuke siia poole. Aga igas korralikus uhkes Nõukogude linnas oli Leeni allee. Kirik ei ette. Kiriku tehti, hästi viski õhku. Kõik, mis oli kommentaarses väljas jäänud, hästi ka kogu täiega. Selles mõttes kogu saatus. Ja see kirik meenutab natuke, kui me on seda rääkinud vanemad inimesed, kui kirikud meenutas, oma silmaga, et ta meenutab Tartu Jaani kirikud. Aga kas te teate seda, miks on kiriku tormi otsas kukk? Miks seal ei ole näiteks kand? Ilmaga. Ja tegelikult on üks lipasse meide. Et kas lastele kõik ütleme, et ilma, ilma seda tuuleb ja siis kui hakkab kirema, on ju kõnnugi, et see tuleb, kahju tuleb. Aga kirik on ju, see on piibiga, eks? Ja üks teooria on siis selline, et kui Jeesus oli viimased õhtud oma jünglitega koos, siis Peetrus ütles, et üks kõik, mis ka juhtus, olen igal juhul, kui olen sinuga koos. Ja siis Jeesus kulutas ette ja ütles, et ei salga kui kolm korda enne muud kire. Siis Jeesus võeti nii, siis Peetrus läks kui juurakas, läks kui järgi, et vaatab, mis siis juhtub. Siis tuli üks inimene, kui siis ütles, et ma tunnen siin, et sina olid Jeesusega koos, et ei, kus tüdruk oli, kus jälle ei, et kui kolmandat korda küsiti, siis ütles jälle ei. Siis hakkas kukk kirema. Ja siis Jeesusel tuli, Peetrusel tuli meelde Jeesuse ettekuulutus. Siis ta läks välja peale ja hakkas kibedasti võtsma. Ja see kukk ongi meile siis meenutuseks, et meil tuli salata siis Jeesus, siis ta lunastus ohvrit, mida ta on inimkonnale toonud. No selline seostus kiiblikat, et siis edaspidi on teada. Aga nüüd me siis suundume palumisele polusele ja seal on kalt tee, eks? Üks koera lammas tehti geneetiliselt kindlaks,
see oli koer, mitte hund. Et 11 000 aastat tagasi oli meil juba inimesed juba koer olemas. Aga see tegelane, kes siin on, see on nüüd koer hundi nahas. Koera nahki oli ümber, võitele hundi nahki ümber. Ja siin pidi ka üks jahimus ütles, et see koonu koht, et see ei ole veel päris koonu. Nüüd see kaelab. Tuli. Ta ei ole päris koer, et ta natukene mingi moodi. Aga meie siin see inimkujuke, mis siin natuke ette poole on. Sõitile 100 aasta tagasi Pärnu jõest. Ja alguses teadlased arvasid, et see on naine ja panitame nimeks Kiviaja Madonna. Aga pärast siis uuriti teadus ja siis otsustati, et ta on igakist mees. Et kuigi ta need figuurid tunduvad justkui nagu naise omad. Aga tagad siin näo peal on jooned. Ja need jooned on justkui hurrud, aga meestel ei ole hurrad. Kassiga juba. Aga need on siis see tattoo, oli siis see tõenäoliselt. Ja see kujuke on vähemalt 8200 aastat vana. Et siin pealine on ikka plastmassi, kui te kulda välja, siis saadeti Ameerikasse ja sealt öeldi, et ta vähemalt. Ja ta on meie Läänemere kõige vanem selline inimkujuke. Ja seda kuju siis kasutati usulistel riitustel. Niimoodi, kui nad seal oma jumala kummardamisi tegid. Ja ta on sarvestanda siis tehtud. Et kui Illendalfi Veenus, selline üks kõige maailma vanemaid kujukesi. See on siis Austrias, Viinis on olemas ja see on seal ülekohu. Selka mõnedal annetud on 27 aastat, mõni ütleks oli selka 30 aastat vana. Aga meil on siis selline. Siin on selline. Ja selline on olemas. Korema siin, et te filmid oled sõnu praegu oled. Arjo, aga see selleks. Aga siin on meil ka veel Tarva Polju, kes arvab. Tarvas on seal, mis on selles Rakvere linnuse juures, et siin meie Pärnu kandis elavad ka. Aga nii, siin on meil üks loom karu. Kui palju on Eestis karusid? Aasta ei teata. 800. Võib olla. Selka seal 700, ma seda täpselt ei teata, aga suurus järk on õige. Ja Pärnu maal meil elab 10% karudes, selline kuskil 60-70 karu elab. Kuigi meil taulud raate räägitakse, et Pärnu maal on siin põhjalt. Ühest kohast ma lugesin, et ikka rohkem siin Peipsi poole rahtatud karusid kui Võlis, siin Pärnu kandis. Aga eelmine aasta rääkis mulle üks jahimes seda. See aasta ma ei tea, kuidas nüüd on. Eelmine aasta oli nõnda viisi. Siin on siis Eesti-Läti piir. See on Lätima, see on Eestimaa. Ja 50 kilometrit siin Pärnu kandis siis ei olnud lubatud küttida karusid siia Eesti piirikohal sisse. Selle pärast, et vaat lätlastel, nendel ei ole ju õieti karusid seal. Me teate seda, kus see rohkem karu sinna läks. Üks karu oli meil, see ka meie karu. Aga kui karud poeglad, siis nendel ei ole rohkem kohta, kus elab. Kui see tihed tuleb nii suureks, siis lähevad nad Lätti. Ja ma küsisin ühe Liidi käest see aasta, et palju need karusid on. Ema vastas, et meil on 80 karu. Jah, meie karud on juba sinna läinud. Ja seda ma ei tea, et täpselt kuidas Eestis on, aga ma arvan, et see on iga pool. Kuskord ma rääksin ühe Norrast, kuidas siis karusid tuvaldatakse. Võetakse, et üks maatükk, näiteks on 5x5 kilometrit. Siis vaadatakse, kui palju on ka palgi. Vaadatakse, kui palju on hakat. Ja siis selle järgi arutatakse kokku, kui palju on karusid. Ja arvatakse ka seda, et pupillid, et mustad asjad esu, need olid siin 9000 aastat tagasi natukene suuremad kui praegu. Ütleme näiteks, et mina tein nüüd jõllitama, jõllitada, siis silmad lähevad suureks. Eesti keeles on ka ütles, et hirmul on suured silmad. Ja kui sa kogu aeg pead midagi kartma, et sa kartad, et keegi ründab sindega, ja sa ise pead kedagi siis ründama. Siis on olnud, et silmad on ju suuremad. Aga kuna tänasel päeval me ei pea nii palju hirmu tundma, kui siin
9000-11000 aastat tagasi ja pupillid on natuke väiksemaks läinud ka. Selline teooria on. Ja selle kohta saame siin alati öelda, et see tõenäoliselt oli nii, eks? Kuna meil ei ole kirjalike tõendeid, nende põhjal on need tehtud need oletuseks. Ja siin on mul kamkeraamika ja siis seal on nöörkeraamika, et sellised kotte tehti ka. Et siin juba, aga siin ma näitan teile. Siin on nüüd ühed kõine aksetis ettevaatlikud, siin on need nurgad ka, üks nurga natuke välja poole. Pärit. Et niivõrd kaugete maadega meil olid jälle siis kaubandusside. Ja siin on meil kammark, mida on Santiago de Compostela talveränduri märgi selline katke. Santiago de Compostela on Hispaanias. Ja praegusel ajal tehakse ka siin talverännakud. Ja sellist karti, sellist kammarki siis tükki on leitud Eestis kolm. Üks on Filippalt, üks on Tallinnast ja üks on Pärnust. Ja see näitab meile jälle seda, et juba kas need inimesed tulid siia või noh, mingisugud turist töötas. Ja Nikolai kirik, mida me ennem vaatasime seal pildi pealt, et see on siis keskajal Nikolai kirikusse tehti ka palverännakud. Tegid siis kohalikud inimesed siin ja tegid siis ka siit Baltikumist. Ja siin on ka siis see palveränduri märgi, üks märk on siis. Plattdeutsch tegid see eesti keeles alam. Ja see on selline plattdeutsch, see on selline dialekt, et meil on võru keel. Ja kui me natukene loeme eesti keele ajalugu, ehk siis etumoloogiat, siis on inimestel saksa keel tegelikult väga lihtne õppida, siis teavad keele ajalugu. Ma ütlen teile mõned sõnad saksa keeles ja teie ütlete seda mulle eesti keeles. Kui palju saksa keelt räägivad? Mitte keegi. Kooli ajab. Kooli seda, aga see on hästi lihtne. Näiteks on maale. Maali. Hüppel. Mütse. Mütse. Šaas. Pappel. Ja see on tulnud, jah, saksa sinne. Ja. Strafe. Strafe, jah, kinaud. Ja. Karistus. Jah, karistus või strafeks. Ei, kiski see rahv. Viis aastat tagasi kasutati. Et ostas vaadata sellest hüves. Sõna hüves, et oli muutumist. Ja kui on keele uudis, siis ma seetan loobi seda, et see on nii õhtuvitav. Tõesti õhtuvitav. Thank you.
ongi linna ringi tänav. Ja selle koha peal, kus siin on liia värav, kus siin vastas, on tänase vette meil Puidula vahe. Turnus, siis Luna Sol, Merkurius Jupiter. Ja seda on nurkasid. Neid nimetati, siin oli Luna Kaavenstern, Sol Morgenstern ja Mittagstern. Seal, kus on Morgenstern, seal on meil nüüd Puidula vahe. Ja kuidas Puidula nimetatakse siis meie kirjanduses? Hoi Lauri ja meil on Hoi Läht. See hommikutäht, see hommikutähtse ravelmi koht, see on selline ilus koht ka ajalooliselt. See on siis see suur kirik, mille kukk on meil ka äägu. Ja kõik see osa ilmuseid vanu maju oli täis. Ja 2004. aasta septembris Pärnu tegelikult on mingit mõttes kolmitada. Saks on ära läinud ja kohati täna oli siin kasva. Ja seda osa on võimalik siin kordu teha. Ma seda osa ka siis kordu, et see jõe tegi kordu tehtud. Kuna siis kogas oli siin ja võeti kõik maha, mis kui nõukogu oli siin ja nii palju, kui ükski sõidatele Tartu palju Tallinna poolest. Te näete ka, et siin Eestlinnas on meil siin Tihka tänava äärde. See kirik on Elisabethi kirik. See on see vene kirik, mis on see ka on nüüd siin tehtud siin 19. sajandi alguse poole. Aga see Elisabethi kiriku juurde ehitis. See tehti nüüd natuke aga hiljem, aga Elisabethi kirikul on siin kallis osa. Sellepärast see kirik... See ma mõtlesin seda aini osa. See aini osa... Ja see oli kogu. Ja ka see osa, jah. Ja see osa, jah. Tegelikult natukene siin kiriku poole, sest ta maja kohta jõu.
välja nägi enne kui seda hakati korda tegema. Midagi tõttavad, et... Jah. Minema.